Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulum wal hikam. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بجاه النبي وآله أما بعد. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan pengetahuan kepada hamba-hambanya berupa ilmu, maupun itu ilmu-ilmu dunia ataupun ilmu-ilmu syariat. Salawat serta salam kita aturkan kepada pemimpin anak-anak Adam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah Al-Fakir akan melanjutkan pembahasan kitab Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad yang berjudul Al-Wasaya An-Nafi'ah, wasiat-wasiat yang bermanfaat. Di dalam wasiat pertama, Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad juga mewasiatkan kepada kita agar semangat dalam menuntut ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata, "Wa usika bil hirsi ala talabil ilmi nafi' qira'atan wa mutala'atan wa muzakaratan." Dan aku mewasiatkan kepadamu agar engkau semangat dalam menuntut ilmu yang bermanfaat. Baik itu dalam keadaan membaca ataupun menelaah atau dalam keadaan mengulangi pelajaran tersebut. Wala yahmilannaka ala tarkihil kasala wal malalah, dan janganlah engkau cenderung untuk meninggalkannya kerana engkau bosan ataupun engkau malas. Wala makhafata an la ta'mala bih, ataupun kerana engkau takut untuk tidak bisa beramal dengan ilmu tersebut. Fa inna zalika darbun minal jahalah, kerana itu adalah sebahagian daripada kebodohan. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, Kul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakanlah wahai Muhammad, apakah sama orang-orang yang mengetahui dengan orang-orang yang tidak mengetahui? An-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, muta'allimun kaslan afdalu indallah min 700 'abidin mujtahid. Seorang pelajar yang malas itu lebih utama di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada 700 orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka bersungguh-sungguh dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sahaja untuk makom orang-orang yang malas dalam menuntut ilmu. Apalagi kalau orang-orang yang bersemangat dalam menuntut ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mereka mendapatkan derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala? Kita lihat saja Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, sahibul kitab, itu menelaah, mengulangi pelajaran sehari sebanyak 20 kali. Pernah diriwayatkan juga Al-Imam Burhanuddin Halbi pernah membaca Sahih Bukhari sebanyak 60 kali dan juga telah membaca Sahih Muslim sebanyak 20 kali. Masya Allah. Kita lihat para ulama-ulama kita bagaimana pahitnya mereka mencari ilmunya Rasulullah SAW. Dan mereka mendapatkan makom yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah mewahyukan kepada Nabi Ibrahim dengan berkata, "Ya Ibrahim, inni alim, uhibbu kulla alim." Wahai Nabi Ibrahim, aku adalah zat yang Maha mengetahui dan aku mencintai orang-orang yang mengetahui dan aku mencintai orang-orang yang alim. Sampai-sampai Imam Abdullah bin Abbas pernah berkata, "Lil ulama fawqul mu'minina darajatun Lil ulama darajatun fawqal mu'minina bi 700 darajah. Ma baina darajatin 500 am." Ibn Abbas pernah berkata, seorang orang yang alim itu mempunyai derajat di atas orang mukmin sebanyak 700 derajat. Yang mana di antara dua derajat tersebut perjalanannya selama 500 tahun. Pernah diceritakan bahawa Al-Imam Nawawi ketika masih kecilnya beliau bersemangat dalam menuntut ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu anak-anak kecil ataupun anak-anak yang sementara beliau pengen mengajak beliau main, akan tapi beliau menolak. Sampai-sampai anak-anak kecil tadi menarik beliau dari dalam rumah sampai keluar rumah. Akan tapi apa yang dilakukan Imam Nawawi? Beliau
kabur dari anak-anak tersebut dan masuk ke dalam rumah melewati jendela. Masya Allah, kita lihat Imam Nawawi bagaimana beliau semangat dalam menuntut ilmu Rasulullah SAW, semangat dalam mencari ilmunya Rasulullah SAW walaupun beliau masih kecil. Pernah juga diceritakan bahawa seorang pelajar Imam Malik yang datang dari Damaskus, saking tidak punya duitnya beliau, sampai-sampai orang tuanya menjual rumah untuk dibiayai anaknya belajar ke Imam Malik. Tatkala anak tersebut datang ke Imam Malik dalam keadaan tengah mengajar, dalam keadaan membuka majlis. Kemudian anak tersebut menanya kepada imam, akan tapi Imam Malik tidak menjawab. Setelah selesai belajar, Imam Malik memanggil anak tersebut dan marah kepada anak tersebut seraya memukul kakinya. Kemudian anak tersebut menangis dan menceritakan kepada imam, "Wahai imam, aku ini datang daripada Damaskus dan aku telah menjual sebuah rumah agar aku bisa belajar kepadamu." Kemudian Imam Malik sedih melihatnya. Kemudian anak tersebut mengatakan, "Wahai Imam Malik, berikanlah aku hadis." Kata Imam Malik apa? "Aku akan memberikanmu hadis. Satu hadis aku akan memukul kakimu." Maka Imam Malik memberikan hadis sebanyak 17 hadis dan memukul kakinya sebanyak 17 kali. Begitulah ulama-ulama kita mencari ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka bersemangat dalam mencari ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman sadiqan. Hakadha minni. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.